74, 28, 8, 8, máis ou menos, por entre máis ou menos. Sí. Bueno, vamos a ver, sí, a ver si entonces vamos a ver. Moi ben, que os caramelos está o pase e que che veñan todos esos agasallos, vale, Saavedra? Chao, chao. Non vamos a hablar ya. O cansos que hoxe compartiron ben. Por cierto, teñen as uvas así medio. Se nota. Claro, está Isto vai ser para mí. E a ver si me agasallos ya, porque se ven, vale? Vale. Vamos a entrar acá tamén todos. Este, aquí me algo para acá. Moi ben. Estamos esperando o paso. Oh, voy esto non se para. Siguiente. Opa. Non me quixeste comprar, Grande, claro que sí. A ver, Iago, cóntame. Pero que No, sabe. Sí. Quedaron en 15 días sin vender. El ano pasado igual. Tes un boli? E a portarse ben, Iago, vale? A ver, Claro. Pero espera, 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 iso se va a pasar un día. Claro. Sí, Dache tía de Anxo tamén, Andrea. Dache de Anxo, sí. Ana Julia, adeus. Julia, aparte ben. Que grande eres, Sergio. Cóntame, que tal? Que lle dixo, Sergio? Que máis? Unhas escaleras. Ven a coller unha castaña. Espera, espera, que pasa, Sergio? Ese tamén. Adeus, Sergio. Que tal? Como está todo por ti? Ah, Carlos? Que tal, Carlos? A ver, sí, que estás facendo? Eu tamén bastante tempo que non aparezco ningún lugar. Sí? Que guai. Sí, creo que son dinosaurios. Que posible. Anda buscando. Antes. Vamos. Espera que boto a capa para atrás, que non me lo puedo. Vamos por aquí. Gracias. Porque non me pillo frío? Vale. Pero bonito. Andrea, teño eu. Non sei, creo que temos isto. Mejor, mejor. Podemos salir aquí un pelín? Dámonos de todo. Vamos a ver, vamos suave. Oh, tes unha Wii U a xogar? Sí? Moi ben. Pois vamos a botar un suave. Vamos aquí a dentro. Veña a traballar un pouco. Pero iso Toma, vale, Ali. Vale. Iso, cariño. Moi ben. Hostia, que tal? Este, aquí me ves, allá que Ah, sí, tes aquí. Non tes cortiños? Sí. Que maneira? Espera, vale. Ai, agora que as mans ocupadas xa non lle vas a querer dar a de Anxo. Anxo que veña, Anxo, onde está? Anxo se faltou. Preparou onte a carta, pero non Anxo, viu. A ver, quen é Anxo? Teu irmán? No. Quen é Anxo? Un amigo? Un amigo da Luz. Sabes o que está dentro aquí para Anxo? Sabes o que hai aquí dentro para Anxo? No. Pero Anxo sabe o que hai dentro, non? Sí, marcha. Ah, bueno, pues vamos a por lo de Anxo aquí dentro, entonces. Vas a levar que está mesmo Anxo? Sí, pois a ver, metes nos bolsillos ou ah, que non me espera. A ver, Pon ustedes nun bolsillo, pon ustedes nun bolsillo. Outro bolsillo. Pon ustedes nun bolsillo. Eso para mí. E eso es para Anxo. Aquí igual, e que máis? Na casa do colo, Ah, guai. E dous estadios de vei fan xogar? No, é un dos estadios de Ah, pensei que me dicías dous, que de dous estadios. Que pasa eso? Moi ben, tienes un montón de cousas, eh? Bueno, non sei se traen iso todos os reyes. Porque Papá Noel. Eso. Pois, trajo uns tips. Non é nada iso. Vaya agasallo che deron, o sea, non teño suiza moito, eh? No. Creo que un regalo Nintendo Switch. Di que non é moito Nintendo Switch. Creo que estás equivocado. No, porque sabes que pasa? Que non lle trouxeron o que quiso. Ah, pero trouxeron un Nintendo Switch. A portarse ben, campeón. Vale, va. Habla. Toma. Actúa. Tens de coche novo? No, coche novo, Máis no. traballo? Unha carteira e unha mochila, non miro moito. Ah, vale, guarda. Sí? Ou me lo dices? Eu tengo un de esos. Tes un destes, pois escríbelo. Eu tamén un montón. E que muñeca pides? Hai moitas bonecas. Cal pides? Unha Nancy. Pides unha Nancy? Que Nancy? Patinadora, esquiadora, hai tantas Nancy's. Que Nancy? La de mechas. E pa papi que pides? Estoy liando porque me tengo que ir. Que lle pides a papi? Esta musiquita esta mañá? Sí? Sí, pedimos esta mañá. Sí, tes que dicir a papi, estoy un pouco calor, e xa te vas a poner. Sí, cariño. Sí, para que me traigan. Vienes a traernos? E xa verás como vienes a usar. No, la semana que viene. Vente, cariño. Aquí te dan caramelo. Ves, ven, ven, que te vou dar caramelo. Ah, opa. Pero, parecías un karateca. Querías dar unha patada? Eh? Querías dar unha patada? Por qué? Por qué? Que eu son malo? Cóntame, a ver, por que es tan drástica túa irmán? Por que te queres máis drástica túa irmán? Cóntame. Por que es tan drástica túa irmán? Porque si non vale, que non vale que sea tan drástica? Que? Lloró. Y lloró, claro, si eres traste con ela, chora. Es que pórtate ben con ela, vale? Mira, que lle pides aos Reyes? Cóntame. Un chubaco. Un chubaco. E que máis? Plástico. Ah, aquí tes. Moi ben, eso foi un papel que tirou alguén. Alguén que comeu un caramelo, non foi ela, eh? Miramos a basura. Vamos a ver. Moi ben. Ai, o caramelo. Ai, A ver, onde? Ai, outro. Mete no bolsillo, Brais, mete no bolsillo. A ver como metemos en el bolsillo. A ver. Aí va, claro. Abre o bolsillo. Mete aí dentro. Meto yo. Collendo, metendo, collendo, metendo. Mira. Que lle pides tú? Solo? Bum. Mira non ten. Sí? O sea que mira esos lobos como xogan todos os días. Non é que non se queda aí, eh? Esos lobos que máis miras? Que máis miras? Que máis miras? Vamos a ir por la maceta de Brais. Sí? De onde é Brais? Sabes de onde é Brais? Non sabes de onde é Brais? Pois mira, Brais é de outro lado da montaña, é de Mos. Sí, xogou sempre no Santa Marina, de Vigo. Pero dile quién es. ¿Quién es Brais? Que che é Brais a ti? É teu primo? Ah, pois mira que ben. Pois eu coñezo a familia de Brais, a abuela de Brais canta con miña nai, creo, ou algo así, escoitei na casa un día. Ah. Son cousas así, mira. E iso que é? Que é isto? Xúpiter, cóntame, que eu non sei. É un juego. E de que vai? Cóntame, que eu non sei, David. Eu sei moitos xogos, pero todos, todos, todos. De fútbol. É de fútbol, sí. Vale. Queres estar me queres un botón? Sí. Este un botón. Moi ben, vamos aos caramelos. Ai, vamos cos caramelos. A ver, dime. Gracias. De nada. Hola. Es una chica ya. Nada, moi bien. A ver, espera, espera, cosas así por aquí. Catalina. Moi ben. Estás nerviosa. Mira la carta, a ver. A ver, unha carta, miramos. Porque hai xente que non quere ver a carta, que no. Que máis? Un Hachimal. Pa xogar? ¿Mm? Tes que cuidalo moi ben pa que estoure o ovo, senón non... E logo tes que enseñalo a falar e moitas cousas, eh? Sí? Que máis?